uzi ko mubo mubana bose ari wowe ubufise ubwenge kumbe nawe sanze uri debe Lela come on ahende fuzi urukunda rubusazi sheri wa mpindu y'umusazi icyo ngukundira ntacyo bazi Nzonakwicapako uri marayika murinzi turi kumwe sinzogira ubwoba ibyo bakubwira ntacyo bazi jewe nzogukunda forever bakuvuga ukutari ngo wikundira amarari ibyabo ntacyo bintwaye Nzonakwicapako Nera ko kumenga uri mu vyiyumviro n'ibiki wabaye iki ahubwo nyene nari bagiye kubwira twarahuye na Kembo Yebo ngiye kuraba wa mugenzi wanje hamwe yari ari mu bitaro hewe narushe izuba rindembeje ndamusaba amahera y'imoto arayampa n'ukuri mana wararose umuhungu akunda yarampaye no kunyongera aranyongera ntivyari ibintu sinokubwira ngo twenga ukuma nukuri ni umwana mwiza ntiriwe aranangora amajina gani n'ibindi ugomba umbwira nari ibyo bintu bya Kembo Yebo bijemo gute mbega warubuze n'ibindi uri kurambwira mbere none ucunyishura uko mvuze umusheri se umusheri wawe twese ntitumuzi uko ni kucira inyishura rero hasha wewe bakurabe neza amambere nunasubiye no kungora wabandanye ibyo urimo naje mbandanye ibyo nibereyemo ndavyibaza ntihataje ivyo baba biragoye nta gitangaza kirimo okay Nzonakwicapako Nzonakwicapako mi amor trust me Mzo kazi tunachoka usioni ibintu vya biraruhisha lakini mimi ndani lale patikuwa na lale kama unapata mfungu kuliko mfungu Peti jana naanza kuyumvira sana kuja kurondera nk'ahantu kaka place niko jini kona ka place kangu ita familia ni hatari yose nabijua ni benyewe mani urazura umujene wironke agatongo hakiri kare ni mabutamwe nk'ubu ngiye kumuteza inda mama hospitali ubuteza inda mama sikende bobo yaraye bana nka magistrat mudanye mu giteramo cyacu redi none kana remera mu India ka peti sari mabrai niko ndagwamagara peti kandi urigira sasa vipi sasa mbye gute njefe manifest ifa tutapatuka sangapi mani uko burira reka turinde umushinga anaze kututsinyira reka tasi tugendeze tu ma BJ hapo safi kabisa sasa sabati yangu ariko ngona utareka fresh sure peti nde demushamwacha ungo nira psacha na kwa urlela ariko gahofa kuki usubije ibintu vyawe mwere jina babwiye ko nera twahagarikije kugira tubane neza kama rero ngo jina twatumaze igikingana gute jina tutaja naho yakuna musi twajana ahantu sire amani ega jina nahagaritse uruguna biko ka amani bro nanje kubaza icyo sinkosa kunabaje gusa musa tuna bya sire yazi peti yangu unakujua umaneno wao akwachana na nera vemas vyo tuvyihoze bana bakuvuga ukutari ko wikundira amarari ibyabo ntacyo bintwaye Nzonakwicapako Poko hola wishinze kuraba izo film nukuri ntaco tuyaga kuri no munsi uwo mutipa arazi gukiyavana urabona uyu bro uyu bro bamwita Alibaba Alibaba so niwe asohora isinema zimeze neza so afite udufilme tumeze neza afite histoire nziza kandi aga filme karigisha anacheza vizuri sana uwo mkobwa rero tabingana iko arajafa tumengo ni serious urazi ndakubwira ikintu kimwe poko ubu bya mupeti Kembo Yebo yarahindutse ama uko biri kose poko turabishima
ku gatwe kanje ndabishima n'ukuri kuko ubu bya mu pensi asigaye ameze neza asigaye atangurane ziwe ubu zimwukira. So ikintu kandi novuga yuko ubu ni umwana w'akarorero. So uko yarari kera ubu yarahindutse, ubu ni umwana mwiza. Beni, none wibaza umuntu ahanuwe n'abantu bagera kuri 4, wibaza ko umuntu atohinduka vra? Beni, I remember something. Urazi? Hari igihe kimwe nariko ndayagana over. Sisi tuko tunywa histoire bisanzwe. Acarambaza. Ugiye mdemu wagendana kibwebo bitu bingi uraho? Guramuzi? Nikambia ya jenda muzi. Usichana ngajiji. Isi asubira arambaza ati. Ubuza haba. Ufite nimero ziwe. Bro. Kubera twari mu nkuru tuzisanzwe. Nyene nikacheka tu ndamwereka nyene ko ari bisanzwe. Lakini jenda umuntu nkuze. Naravyumviriye ko ndaza. Ski uno muntu ambaza haba. Amplis akambaza ni nimero. Ni amani blaza. Ivyo bihezo urazi. Just apa tu juzi. Twari turi kumwe ahantu turiko tunyicari. Nca numva bamu telefone. Sorry, nca numva telefone umuntu. Gusa ijwi nariko ndumva ndi umuntu bariko bayaga. Sha biboneka ko ari ujya mudemo akiyeboyebo. Ijwi ryari ngiwe frema kuko je ijwi ry'uya mukobwa ndarizi kuko igihe kimwe nararyumvise. Tasha Blaz uramuzi ujya Blaz yengena ameze kuba demo na Fadi. Sasa awoni kama piko kitu Blaz. Attention na ule Blaz kuri ujya mu bintu by'abademu. Fadika vra. Poko poko. Je nakuravye ndakumviriza ivyo uri kuravuga. None ivyo uri kuravuga washaka ushike kuki? Ndabwira iki? Je ova ndamuzi genda giwe icaragiye. Ivyo byose kuri yumvira siyo sawa. Nta niwiyumvire byinshi kuri ova. So musanzwe ova na nakimwe yokora. Wose sikiboga. Gira amahoro mu mutima. Baz. None muziko je ndo umuntu mfisa amakuru na yinyegezamo vra. Kaza mimi kama niko na habari negeza kuzigura. Ndo maana sasa leo narinje nganda kubwita. Kandi ivyo nakubwiye byose. Nibaza ko abitahuye. Ure blaza over. Tasyo. Mane rekana n'ivyo bintu. Wera di cinema ibiri navyo biriki. Ibintu vyumvikana gufata ukaguma umbaza sinakutinde demushamwaje neba pshaje ariko happy vraiment kuguma umbazagiza ibintu nk'ivyo kandi nababwiye ko ndi muri pause abereweki aya kandi telefone kwanza siku mingi. Hello? Mbe uno muti bigende gute kugira ndondere? Yeah, bebe ndabizi ko bigoye shushu be. I know ndabizi ko bigoye but sijewe. Kandi nakubwiye impamvu ibi bintu nabigize kubwo kurondera amahoro. Eske wari uzi ko bizonyorohera? Oh, bebe, yes, ndabizi ko ni ibintu vyoroshe. Abantu bakundana gufata decision nk'iyi vraiment. C'est pas facile, hein? C'est pas facile, bien sûr. Oya je ntacumbwira. Bebe, please, ndagusavye, yeah. No. Yeah, wewe uvuze ko ari byo ushaka kumbwira. We nta kibazo uzo kuza. When you get a time, uzo kuza vraiment. Juno munsi ndirirwa home. Ndashinda nyumbani. Nawe so gushashara gusa. Yeah, just I miss you. Ndagukumbuye babe. Yeah. Ivyo nibaze ko nawe bizi. Sawa reka meze udukorwa ndi mwocense. Sawa, when urafa guheza ucuza because today I'm gonna stay home. Ushanjwa kangle. Eze ni bisanzwe ucuza. Okay, sawa nta kibazo.
Sawa sawa. Okay. Amashusho ndagusabye kwikomplikata. Ivyo ni ibintu vyumvikana. Cyo kugira bijyanye sikuvuga ngo ndakwanga shushu. You know good, ndagukunda. Ndagusabye bitahure neza. Unabijua kama ni wewe tunakupenda mama. Na wewe umukobwa jeno famwiza muri yose. Umwanya umaze ngana umwanya utari muto. Nakubazisha ufata, yaba amazi, yaba citron, ku buryo wanga nata echo bebe, please. Ndagusabye bitahure, ndakupenda. Ivyo kumuvuga ngo je narafashe ndagukupirako c'est pas moi. Sinzi no umuntu yafashe ige telefone agakupirako bebe. Nakumbubielewe mama, bebe, shushu ndagusavye. Urazi ko yani wasize jeje nyene siko wari wasiginde. Sheri sikugusiga. Abantu basiga abantu mu rukundo ni babandi bavuga ati nakuacha ngiye kubandi. Esko anundi mukobwa urambonana nawe? Ivyo bintu vyo kugumushavuranisha kwambia achana naye namaze kubyuka cyo nutakubielewa mama, unavyonuna jewe birajya mu mutima, sheri ndagukunda nyine kukuririmbira kombe kieboyebo ale nanela sheri ukuru vyo mistari niendeleshe baby ale mboso ale na kama penzi ni chupa la gasara gai ni pesara wewewi seri wallahi jenda zikuridimba bebe nikufurahishe tu hai mama tinga bas check nurutwe wala rujinga ushavuye bitugana unumeza neza seri mvyo kuza urishavuza c'est pas bon, it's not a good Chanu shaka yuko no kuririmbira mu Cyongereza. If you know that I love you, baby you can do many things for you. I wanna be your love. Bebe. Ndareze niko mtu mubaya sana shushu. Uranankanze. Aho yani kawaida yo aita ijwi ya gatandatu muri studio. Okay, blind. Ifinipo. Is good. Mambo yote yako safi. Cheka satuani, check. Umengono gumba tegi makamba sheri uko mkali sana, Fugira rero. Sura niyo. Hama nagomba kubaza eske ujya musina yindi ko ndagutelefona ni wagomba gupira ko phone. Ivyo gukopa telefone. Je na telefone yawe nigeze nkuko. Sishobora kugira ikosa nk'iryo. Ndagukupireko. I can do mistake like this. Be kwanza. Over ni grandfather wangu. Over? Yeah. Over no brother wanje. Hayo nagomba ndakubwira. Baby tuza umutima reka kumva banje bacama